Kleine Hans na Wutaščety skoro prene we usy byli, kotreście auto mieli. Ja nie im prenie nic, ale zajes mu mieli. Ach wo, to se dovo skazane miał. Że se ty muszka dovo to trało. To se wiele lat skazane miał. A potem się to leje trało, ten przychodny. A das mu ten trabi był, jen zelene, jen kasetryka, jen 500 no. My muszę nie swar Nowak, a to miał wozić. Nie swar Nowak jetzt nicht so. Man uns nie miał, też jemu. A potem patuk nie swar Nowak, ten auto dostał, ten trabi miał, a tu pan nie sam jeździł, a dają, mój mąż miał z nim jedziemy na Königstein, tam jemu chwilku siedział, ten nie swar Nowak, no. Also, był jaty. A dają on jechał sam jedź, aż mój mąż jechał z tym autem, a potem mój mąż powiedział, potem nie swary prawie, ale nie tu nie kunst, bo nie ty pojedziecie, no. Und prawie Mensch, Kinder, die schon nas zu nicht du schiest, stand da und kostał. So skuck schon, wiesz. Naja.